Şiirnen başlaycamız. Çoq sağ olsun bizim balaçıqlarımız şiirlerini yazıp bizge yollamağa devam eteler. Biz de ise quvançnen siznen paylaşamız. Keliñiz, baqayıq, bugün Raim Gafarov, doquz yaşında bizim vetandaşımız, Ramazan aqqında şiirini aytacaq. Ramazannıñ orazası. Uyan, yuqlağan nefsim, uyan! Quranğa sarıl, namazğa çıq! Baq, keldi güzel Ramazan, bütün cennet qapıları açıq. Şeytanlar zıncırge uruldı, bu ay bizge rahmettir merahmet, iftar sofrası quruldı, bu ay sezondır, bu ay bereket. Allah razılığını sez onı, onı ibadetnen top-tolu yaşa. Yılda bir keredir qaçırma onı, oraza tut, aqşam ezandan soñ aşa. Açuvlağınıñ adam bar ise, onı bağışla. Açuvını içinde tutma, qoluna tekrar aqçe tiyse, yanındaki fuqarelerni unutma. Yardım etip olmasañ, dua et, qabul ola orazanıñ duası. Mubarek olsun Qırımğa Ramazan orazası! Çoq sağ olsun, qardaşımız böyle dülber şiirini aytıp berdi. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve şimdi biz Qırımnen bağlandıq. Eski Qırım şeerinden Server Çolaçıqnen Qırım birdemliginiñ teşkilâtınıñ koordinatorı ile. Selâm aleyküm, Server bey, aqşamlar hayırlı olsun. Aleyküm selâm, Seytemir efendi, iyi aqşamlar. Birinciden Ramazan ayınen hayırlayım sizni, Server bey, ve bu mubarek Ramazan ayını nasıl qarşıladıñız, nasıl bu birinci künlerde duyğularıñız bar? Allah razı olsun, size de Ramazan ayı hayırlı olsun. Amin. Bu Ramazan ayını er yıl kibi, inşallah, bütün cemaattan beraber bekledik, çünki bu Ramazan ayı, bu birlik ayıdır. Ve Peyğamberniñ sünnetine köre bu ay çıqmasınıñ haberini bekledik. Elbette, bu Ramazan ayı diger Ramazan aylarımıza oqşamay, çünki camilerde büyük iftarlarda, teravih namazlarda toplanmaya şimdi bizlerge fırsat yoq. Onıñ içün qorantanıñ arasında ana-babalarımızdan beraber, balalarımızdan beraber bu Ramazan ayını keçiremiz. Ve bu büyük bir fırsat, Allağa bol-bol dualar qılıp, ibadetler yapıp, Allağa yaqınlaşmağa. Asıl da bu karantin deyler, Eski Qırımğa barıp çıqtımı bu karantin, hastalıq, camiler şimdi qapalsa, teraviler nasıl qılınacaq, iftar berecek adamlar iftarlarnı nasıl berip olacaqlar bu şaraitlerde? Elbette, Eski Qırım başqa bir memlekette ya da başqa bir siyarette yerleşken bir şeer degildir. Bütün dünyadan beraber biz de bu şeyge oğradıq, bu karantin meselesi bize de çıqıp keldi. Amma musulmanlar içün bu iç bir bizlerge bu qıyıncılıq yapmaycaq, Allaha ibadetke bulunmağa. Çünki teravih namazlarını evde de qılmağa büyük bir sünnettir ve er bir insan öz qorantasından cemaat olaraq bu teravih namazını qılıp, bu büyük ibadetni yerine ketirmekte. Ve iftar meselesine kelgende, elbette, büyük iftarlarnı toplamağa bizim cemaatımızğa çare yoq. Amma Allahnıñ savabını qazanmağa istegenler içün başqa bir yollar bar. Bizim cemaatımız bu yollarnı tüşüne ve bu mesele aqqında İstegenler çaresini taparlar, demek. Laf eterim. Ye, öyle. Server bey, tünevin Qırım birdemligi saifesinde böyle haber peyda oldı, siyasiy mabüsler içün iftar degen böyle aktsiya, teşebbüs teşkil etilgen eken. Bu aktsiya aqqında, bu teşebbüs aqqında ne ayta bilirsiz? Eger de, bilmeyim, bazı vetandaşlarımız istese şimdi evde oturıp siyasiy mabüslerge iftar yapmağa, ne yapmalılar? Başından bu aktsiya, teşebbüs aqqında bir-eki laf aytmağa isteyim. Bu bizim bütün yaşayışımız, bütün bizim fikirlerimiz, bütün bizim areketlerimiz Allah rizası içün ve Onıñ razılığını qazanmağa. Ve bu karantin vaqtında çoq insanlar iftarlar yapa bilmez. Amma bizim din qardaşlarımız, endi apishanede oturğan siyasiy mabüslerimiz bizim yardımımıza muhtac. Ve Alla subhana ve taalâ Quran-ı Kerimde indirgen ayette, Lâqad kâne leküm fî Rasûlillâhi usvetun hasana, Alla subhana ve taalâ ayta, Aqiqattan de Peyğamberde sizler içün yahşı bir örnektir. Ve Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, aytqanı kibi, müminler bir-birine bir binanıñ taşları kibi, bir-birine destek köstereler. Onıñ içün şu mubarek ayda biz de siyasiy mabüslerni unutmayıq. Biz Peyğamberniñ hadisine köre bir-birimize destek köstermege kerekmiz. Onıñ içün bu bizim halqımıznıñ arasında böyle bir aktsiya peyda oldı, Siyasiy mabüsler içün iftar. Bu aktsiyada qoşulacaq içün, qoşulmaq içün ne yapmalı insan? Qayda kirmege, ne yapmağa? Baqın, bu aktsiyada iştirak etmek içün insan ya eki yolu bar, ya da internetke kirip, Fsin pokupka degen resursqa kirip, Şimdi men rica eterim, bunı ekranlarda kösterirler bizim rejissörlarımız. Devam etiñiz. Bu resursqa kirip, inşallah, alacaq şeylerni sımarlayıp yollamaya mümkün. Ekinciden, bu insan bir tükâna barıp, özü saylağan şeylerni bir qutuğa toplayıp, poçta vastasınen yollamağa mümkün. Amma bunda bir doğruluq aytmağa isteyim, bu bizim siyasiy mabüsler olğan koloniyalarda ya da SİZOda tek 30 kilo ayında mümkün yollamaya bu şeylerden. Onıñ içün belki birisiniñ Mizanı endi pitti. Belki bu kilolar endi pitti ve siz yollağan posılkalarnı bizim siyasiy mabüslerge bermeycekler. Onıñ içün Qırım birdemligi saifesine yazıp bunı bilmek mümkün, kime mümkün yollamağa ve kim muhtac. Demek, bizim halqımızın areketleri boştan ketmesin, faydalı olsun. Demek, böyleliknen ya da poçtanen, ya da bu internet vastası ile sımarıp yemeklerni, demek, siyasiy mabüslerimizge yollamağa imkâniyet bar, doğrumı? Doğru, ya. Eki yolu bar. Asıl da bu aktsiya ne qadar vaqıt devam etecek, barmı sıñırlar, belki de şimdi insan niyetlense Ramazanda bu iftarlıq adamlarğa bu yemeklerni yollamağa ne vaqıt, ne qadar vaqıt kete bu posılkalar anda barğanı qadar? Aslında bu aktsiyada iştirak etmege istegen insanlar biraz aşıqmağa kerek, çünki bu posılkalar yedi, on kün, on küne qadar yerine bara. Ve eger Ramazan ayında bizim siyasiy mabüslerine bu yemeklerni yetiştirmege istesek, demek, Ramaza ayınıñ bitmesinden on küne evel bu posılkaları yollamağa kerek. Amma kim eger yetiştirmese, bu bizim siyasiy mabüsler bu şeylerge muhtac. Ve, elbette, biz Ramazan ayında bu savaplarnı qazanmağa isteyik, amma eger yetiştirmesek, Bizim siyasiy mabüslerge bu yemeklerni ondan soñ da yollamağa mümkün. Server bey, ve soñki sualim, Ramazan ayı bu muhtac insanlarğa yardım etmesi ayıdır ve odan da ğayrı Ramazan ayı ümüt ayıdır. Bu ayda ümütlerni nenen bağlaysız? Elbette, birinci ümütimiz, bu bütün dünya bu virus hastalığından qutulsın, bu Alla Subhana ve Taalâ bir çıqış yolunı bersin. Amma bu virustan ğayrı bundan daa beter viruslar, bu lâqaytlıq, haqsızlıq ve duşmanlıq. Ve inşalla Allanıñ yardımınen bizim bütün dünya, bizim ümmetimiz bu şeylerden qutulsın. Oña soñsuz, buña çoq ümütler bar, Allağa soñsuz şükürler olsun. Ve bu mubarek Ramazan künlerinde, Ramazan iftar vaqıtın evvel vaqıtlarında ne vaqıt Allah Taalâ dualarımıznı qabul ete, halqımızğa ne tiler ediñiz? Bu Ramazan ayı, elbette, rahmet ve mağfiret ayı. Ve bütün bizim din qardaşlarımıza, vetandaşlarımıza öyle bir şey tilemege istey edim, bu mubarek aydan günahsız çıqmağa ve İnşallah, bütün yaşayışnı bu Ramazan ayında kibi keçirmeye, tek Ramazan, tek bu ibadet ayın içinde Allağa yaqınlaşıp da başqa devirde bu şeylerni bıraqmağa degil de, bu Ramazan ayında Allağa yaqınlaşıp, Oña bol-bol dualar yapıp, ibadetler qılıp, bu şeyni de bütün yaşayışımızda qaldırıp, bu bütün yaşayışımızda öyle areketler qılıp, Allañıñ rahmetini qazanmağa. Çoq sağ oluñız, Server bey. Hatırlatam, biznen canlı bağda Server Çolaqçıq Eski Qırımdan bağlandı ve Eski Qırımda Ramazan ayı nasıl keçkeni ve siyasiy mabüslerge nasıl iftar bermege imkâniyet olğanı bizge böyle ikâye etti. Çoq sağ oluñ, Server bey. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler. Ve şimdi Ramazan nefisi rubrikasına keçmek ister edim ve bu rubrikada biz Ramazannen bağlı müim meselelerni açıqlaymız. Bu rubrikanı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov alıp bara ve bugünki mevzu, Ramazan, bu İslâmnıñ farzlarından ve rukunlarından biridir. Bu mevzunı açıqlaycaq. Keliñiz, beraber seyir eteyik. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Peyğamberimiz Muhammad salâllahu aleyhi ve sellem buyurdı ki ve ayttı ki, Buniyel İslâmu alâ hıms, İslâm dinimiz beş rükünde esaslana, beş esası bardır. Şehadeti lâ ilâhe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Epimiz bu hadisni bilemiz. Bu birinci kelime-i şehadettir, Allahtan ğayrı ilâh tanımamaq, tek bir Allahqa inanmaq ve Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem peyğamberimiz olğanını qabul etmek ve tasdıq etmek. Ve iqam-ı-salâ, namazlarnı, beş vaqıt namazlarnı qılmaq, eda etmek. Ve itâ-i-zekât, zekâtlarımıznı vermek vaqtınca, Vaqıt kelgende, ve savm Ramadan, ve Ramazan ayında oraza tutmaq, ve haccül beyt, ve eñ azından bir kere ayatımızda acılıq etmek. Yani, bu hadiste Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qayd ete ki, Ramazanda oraza tutmaq nedir? Bu rukündir. Elbette ki, bu farzdır. Baqıñız, dinimizde çoq farzlar bardır. Amma bütün farzlar rukün degildir. Bu, bu noqtağa diqqatıñıznı çekmege isteyim. Yani, bir, meselâ, ev ya da bir bina esassız, ruknüz qurulsa, siz nasıl tüşünesiñiz? Ne qadar bu ev sağlam ola bilir? Ne qadar turur? Belki de bir sene, belki de bir buçuq sene. Kelir yağmurlar, kelir rüzgarlar, kelir vaqıt, duvarlar qıyışır, bina dağılıp keter. Öyle degilmi? Onıñ içün, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, buna pek diqqatlı olmalımız. Ve İmam-ı Zehebi, rahimehullah, atta ayttı ki, kim orazanı Ramazan ayında sebepsiz, yani itibarlı şeriy olmağan sebepsiz, sebebi olmağan bıraqsa, orazanı tutmasa, o, bir sarğoştan daa beterdir, bir zina yapqan insandan daa beterdir. Bel yeşukkune fi dinihi. Ve musulman toplumı onıñ artıq dinde şübhelenirler. Bu İmam az-Zahebi rahimahullahnıñ sözleridir. Ve meraqlı bir hadis bar bu hususta, yani nasıl azap insanlar çekecek, kim orazalarını sebepsiz bıraqtı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Men. yuqlağanda, yani rüyasında, ve bilemiz ki, Peyğamberimiz, peyğamberlerniñ rüyaları vahiydir. Menim yanıma eki erkek kişi keldiler. Omuzda, omuzımdan aldılar, çektiler ve bir qayılı bir dağnıñ yanına ketirdiler. Ve ayttılar ki, min, bu dağğa min. Men ayttım ki, men minip olamayacam. Olar dediler ki, İnna senusehhiluhu lek, biz, sen ğayret köster, biz saña bu yolnı qolaylaştırırıq. Ve ne ise, Peyğamberimiz mine, atta zirvege mine ve anda, dağnıñ zirvesinde duya ki, çeşit türlü böyle ağır şamatalı şamata duya. Ve soray ki, ya bu şamata nedir? Olar ayta ki, bu ehli narnıñ, yani ateşte olğan insanlarnıñ sesleri kele. Soñra olar devam eteler. Devam eteler ki, atta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem köre insanlarnı. O insanlarnı cınılarından astılar, yani ayaqlarından, suhojilye, astılar ve yanaqlarını yırttılar ve yanaqlardan qan aqa. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soray, Ya bunlar kim? Ve olar cevap bereler, Bular orazalarını bozalar ve bu olarnıñ azabıdır, böyle buyuralar. Allahu subhane taalâ epimizni azaptan qorusun. Allahu subhane taalâ epimizni ehli cennetten eylesin. Allahu subhane taalâ bütün hatalarımıznı afu etsin. Allah subhane taalâ onıñ rahmetine, mağfiretine bu ayda qavuşmağa nasip eylesin. Ve salillâhümme alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İşte, sayğılı teleseyirciler, Ayder ocamıznıñ nasiatlarını diñledik. Aqiqaten, oraza, Ramazan ayınıñ orazası böyle bir büyük yer dinimizde ala ve tek Peyğamberimizniñ bir hadisini hatırlasaq, Buniyal islâmu alâ hamsin, İslâm dini beş rukunda qurula degen hadiste, birincisi kelime-i şehadet sözleri, Eşhedü en lâ ilâhe illâllahu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasûlü, Namaz qılmaq, oraza tutmaq, zekât bermek ve acılıq yapmaq, bu beş rukündir, İslâmnıñ esasıdır ve olarıñ birisi Ramazan ayında orazanı tutmağa. Ve, elbette ki, bu esas olaraq, demek, onı bir tarafından em sevapları da büyüktir Rabbimizniñ üzerinde, ekinci tarafından, elbette, bu ibadetni yerine ketirmegenlerniñ de cezaları büyük olmalı. Onıñ içün Allah Teala bizim halqımıznı, ümmetimizni bir vaqıt orazadan ayırmasın. Ve endi bu ikâyeden keçmek ister edim tarihimizge. Qırımtatar halqınıñ tarihinde çoq qara künler bar edi, çoq ağırlıqlar kördi halqımız. Amma Bu ağırlıq vaqıtlarında orazalarını tuta edi halqımız ya da yoq? Keliñiz, cenkten evel bu devrinde, sürgünlik vaqıt devrinde nasıl orazalar tutulğan, Enver oca Seytumer oğlu Bağçasaraydan tarihçımız bunı açıqlacaq, keliñiz beraber diñleyik. Esselamu aleykum, sayğılı dindaşlarım! Epimizge şu mubarek Oraza ayında Allahnıñ emirlerini yerine ketirmege ve Onıñ razılığını qazanmağa fursat berile. Oraza ayınıñ ayrı emiyetleri bar. Bu ayda bizge imkân berile, onı keçirmek Güzel şekilde. Şeytan zıncırda, ümmet namazda, cennet qapısı açıq alında. Onıñ içün nasıl ağlı vaziyetlerde olsalar da, halqımıznıñ içinde oraza tutqanlar çoq ola. Oraza ayı başlağanda rahmetli babamnı aytqanlarını añam. 1944 senesi Tula şeerinde kömür şahtalarında qaç biñ qırımlılar çalışqanlar. Ağır işten, eziyetken oğrağan halqımıznıñ vekilleri, er kişileri çoqusı, mecbur olğanlar çalışmağa ve normalarını toldurmağa. Şu vaziyette oraza ayında berilgen payok ve geceleri gizli barıp kolhoz çöllerinde qalğan çükündirlerni cıyıp, onı pişirip ağız açqanlar. Şu ağır vaziyette de halqımız içinde oraza tutqanlar olğan. Şu ağır yılları Allahnı buyurğan emirlerini çarelerine köre yerine ketirmege tırışqanlar. Allah olardan razı olsun. Şu dinsiz siyaseti devlet tarafından keçirilgen devirde bir şeyge baqmayıp, halqımızın içinde Allanıñ emirlerini çarelerine köre keçirmege tırışqanlar, areket etkenler az olmağan. Men, misal içün, ta balalıqtan, özümni bilgenimden berli Babamnı oraza tutqanını bilem. Er yıl orazağa azırlene edi ve oraza ayı başlanacaqta otpuska ala edi. Oraza vaqtında çoqtan-çoq bizlerden qonuşa edi ve Qırım aqqında, köy aqqında, halqımız aqqında ve qartbaba-bitalarımıznı namaz qılğanlarını, oraza tutqanlarını, Quran oquğanlarını bizlerge aytıp bere edi. 1970 senelerniñ yarısında, ortalarında hastalıqqa oğradı. Ve rahmetli anam ondan, Ev bekim, tutmaycaqtırsız daa orazanı dep sual berdi. Şu sualge onıñ cevabı tahminen böyle edi, Men eñ ağır vaziyette olğanda, vaqıtlarda, Tulada olğanda oraza tutqan edim, şimdi de tutarım, dep aytqan edi. Onıñ içün Allanıñ emrini yerine ketirmek, bu er bir musulmannı borcudır. Bayramlarnı qaldırmay edi ve birinci sefer camige barğanım ekinci sınıfta bayram namazı ve babamla. Birinci ögrengen balalıqta sürem bu İhlâs süresi edi. Bunıñ içün babalarnı, analarnı, qartbaba-bitalarnı, yaş neslini terbiyemekte Terbiye etkende büyükten-büyük rolleri bar, emiyetleri bar. Halqımızda atalar sözleri bar, Quş yuvada körgenin küte degen, degenler. Onıñ içün musulman olğanını, qırımtatar olğanını, Elâl haramnı ayırmağa bilmekni, bunı episini qorantada qartbaba, bita, ana-baba balalarına ögretmek kerek. Bu olarnı insan olaraq, musulman olaraq vazifeleridir. Ebet, Til de qorantadan başlana. Tilimizni de bizler saqlap qalmaq kerekmiz ve öz tilimizde laf etmek kerekmiz, yazmaq kerekmiz, oqumaq kerekmiz. Aziz dindaşlarım, ağalarım, qardaşlarım, Allahnıñ razılığını qazanmaq içün musulman olaraq Keliñiz epimiz Allahnıñ emirlerini yerine ketireyik. Ramazan ayı hayırlı olsun, emel defterleri savapqa tolsun. Namaz iftarlar qabul olunsın, Qırım halqımız dinge sarılsın. İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik böyle meraqlı video levhanı, menimce. Ve nasıl baqayıq, tarihimizge baqsaq, nasıldır ağır vaziyetlerde halqımız orazalarından bir vaqıt ayırılmağan. Ve bugünki künlerde Allağa biñlerce şükürler olsun, böyle ağır vaziyetlerimiz yoqtır. Şahtalarda bir kimse şimdi mecbur çalıştırılmay. Pamıq çöllerinde, küneş tübünde sabadan aqşamğace bir kimse çalışmay. Onıñ içün epimiz diqqatlı olayıq bizim dinimizge, bizim tarihimizge, bizim Allahnıñ emirinden olğan bizim halqımıznıñ dinine sım-sıq sarılıp, Ramazan aylarımıznı eñ güzel şekilde keçirmege Allah Taalâ epimizge nasip eylesin. Şimdi ise biznen canlı bağda Novoalekseyevka ve Novoalekseyevka qasabasınıñ imamı Üsein Tohlu. Selâm aleyküm, Üsein bey, eşitesizmi bizni? Aleyküm selâm. Aqşam şerifleri mubarek olsun. Sağ oluñ, sizge de aqşam şerifleri hayırlı ve mubarek olsun ve Ramazan ayı da mubarek olsun. Üsein bey, Ramazan ayını nasıl qarşıladıñız? Birinci künler nasıl fikirler, nasıl duyğular peyda oldı sizde bu künleri? Yani, bütün din qardaşlarımızı, Qırımda da vatandaşlarımızı ve bütün dünya diger qardaşlarımızı Ramazan ayı mubarek olsun inşallah. Alla çoq Ramazanlar yetiştirmeye nasip eylesin inşallah. Yani durumnıñ özü yahşı bilesiz, şimdiki zamanda bu dünya şimdi öyle bir ağır vaziyette. Yani onıñ yahşı da tarafı bar da, yaramay da tarafı bar. Adamlar sıqıntı içerisinde, amma biz duacı olamız, işte bu hastalıq peyda olğan, çıqqan hastalıq İnsanların Allahqa qaytqanınıñ sebepçi olsun, inşallah. Em de bizim halqımıznıñ içinde biz bu qurban, bu Uraza ayınıñ, elbette, er zaman bayramlarımız ve Qurban, ve Uraza, ve diger bayramlarımız böyle bir şenli sıfatına keçe, qalabalıq ola, adamlar çoq ola. Amma bu yıl Maalesef, çaremiz yoqtır, çoq adam tapmay, toplamay, çünki adamlar saqınalar, hastalıqlardan qorqup, işte, endi bizler ne adamları nasıl yamanamaya çaremiz yoq, amma o qadar bizler tükânen Allahtan qorqsaydıq, vaziyet başqace olar edi. Üsein bey, asıl da siz aytqanıñız kibi, keçken yılları devamında cemaat bir-birini bu eftarlarda, temiçlerde, teravihlerde qızdıra edi. Şimdi bular episi böyle, nasıl, şekilde keçireler, ev, ev şekilinde keçireler. Nasıl bir-biriñizni cemaat olaraq qızdırasız Novoalekseyevkada? Feysbukte. Feysbukte. Bizim de şimdi. Yani baqıñız, qısqaca aytmaq ne isterim. Şükür Alla, episi bir bizim halqımız toplaşa. Bizler de teravih namazını bir künge camimizni qapatmadıq, er cuma keçiremiz. Çoq adam kelmese de, bir cumayı qaçırmadıq bizler, Allağa hamd olsun. Teravih namazları da qılamız, şükür Allaya, gençler çoq peyda ola. Em de bileysiz, vaqıt kösterir inşalla, ya da bu bütün dünya yalanı çıqa bile bu hastalıq. Ya da haq ola bile. Amma bizler Allağa sığınıp, işte, devam etemiz. Niyetimiz bar, iftarlar yapmaya, endi er şey Allanıñ qolunda. Yani iftar degen bu aşamaq, içmek degildir. İftar bu sebeptir, bu halqımızın böyle bir mubarek künlerde toplaşıp körüşmek, çünki bu vaqıt, keçken vaqitlerde çaremiz olmay bir-birimizi körmeye, iş bar, bala-çağa bar, aleket, şamatalar bar. Amma bu künlerde, elbette, bu mubarek künlerde orazanı keçirmek, bu şekilde namaz qılıp, tobe etip, zikr aytıp, yani yürekniñ bu dünya sevgisinden ayırmaqtır, em de bir-birimizniñ yaqınlaşmaq yollarını aramaqtır, öyle bir mubarek künler. Amma bu yılda, maalesef, özüñiz köresiz, vaziyet öyle, er yerde camiler qapalı, amma biz bir künge qapatmadıq, işte, Allahqa sığınıp, işte, tırışamız bu işimizni devam etmeye. Ölüsi bar, tirisi bar, işte, öyle vaziyet öyle işte. Maşallah, Allah yardımcı olsun. Ve böyle sualim, Üsein bey, imam olaraq, bu Ramazan ayınıñ bereketini qazanmaq içün ne yapmalımız, nasıl areketler yapmalımız? Men sizge bile aytırım, işte, din kitabından oquğan şeylerimiz, yani Peyğamberimizniñ tarihini baqsaq, em de halifelerimiz tarihini baqsaq, olarnıñ siralarımızın, bizler özü yüreklerimizniñ dünya sevgisinden temizlemesek, Allahqa bir zaman yaqınlaşmamız. Bizim bir-birimizge yaqın olğanımız, Allahqa ne qadar yaqın olsaq, o qadar bir-birimizge de yaqın olarıq. Amma bizler nefis qulu olğanda tırışsaq birlik küçlendirmeye, bir-birimizniñ vetanperveri aytmağa ya da din darsı insan aytmaya, budır er şey yalandır. Endi kerek, yani bu Közlükleri çıqarmaya, bu renkli közleri, em de dünyaya endi aydın köznen baqmaya kerek. Em de bizler ne kerek yapmaq, yani ihlâsnen Allahnıñ qulları olmaq. Rusça da terciman eteyim. Вы задали вопрос, что надо делать в этом месяце. Во-первых, в этом месяце надо очистить свои сердца от показухи, от лжи, от рия и стать немножечко искренне ближе, полюбить. Если мы полюбим Аллаха, приблизимся к Нему, Аллах нас приблизит друг к другу. Но на сегодняшний день очень жаль, что мы э, показушная у нас религия, показушная у нас политика, все у нас yalan üstüne yalan. Поэтому, если мы не будем искренними перед Аллахом, мы не будем искренними и перед друг другом. Потому что или ты служишь своему Создателю, или ты служишь своему нафсу. Выбор за каждым человеком. Но мы, bizim halqımız evel ezelden qartlarımız çoq ilimi olmasa da, yürekleri temiz edi, imanları qaviy edi. Onıñ içün bizler Vetanğa da qayttıq, bir-birimizniñ ardına qaraştırıp yürmedik, yardımcı bir-birimizge edik. Amma şimdiki zamanda Biz aylanıp çıqtıq, Lvovnı da barıp kördik halqımıznı, Vinnitsanı da kördik, Dragobıçta kördik, Kiyevni da kördik bizim halqımıznıñ, bizim halqımız dağıldı. Qırımda da işte, Ukrainada da işte. Bizler areket yapmasaq birleşmek içün bir şey, bizim kelecegimiz çoq ağır olacaq. Şimdi ATRde qalğan çalışmaya olacaqmı, olmaycaqmı bir sual. Başqa da işler, bizim halqımız yayılıp kete, dünya tozumız da qalmaycaq. Onıñ içün yüreklerimizni dünya sevgisinden temizlemek kerekmiz. Tikaran köklerden bizim ağalarımıza da, müftiyimiz olsun, Meclis reisi olsun, başqa ağalarımız olsun, köklerden aşağı tüşsünler, öz halqlarına qaytsınlar. Em de halqnıñ ağırlıqlarını körsünler. Soñ bekim de Alla Taalâ özü rahmet qapılarını açar, bizge yardımcı olur inşallah. Bu qadar şey aytacaq sözüm. Üsein bey, asıl da Ramazan ayı bu ümüt ayıdır ve biz de ümüt etemiz, belki de bu mübarek ayında ATR telekanalınıñ problemleri çezilir dep. Asıl da siz nege ümüt etesiz, neni Allahtan bu mübarek Ramazan ayında ellerini köterip dua etesiz, negedir? Qardaşım, açıq-açıqtan aytım, men er zaman dua etem, işte, bütün musulman qardaşlarımızı, yani Alla raatlıq, huzur evlerine ketirsin, yüreklerine qaviy iman yerleştirsin, em temizlesin, ihlâs bersin. Soñ ekincisidir, er zaman, er dualarda, namazlarda, cumalarda er zaman duadan soñra, Alla bizlerge Özü bergen hayırlı saatte, hayırlı vaqıtte serbest Vetanımızğa saip çıqmaqnı nasip etsin. Bu dua etemiz. Bundan da ğayrı ne aytmaq isterim? Bizler yüreklerimiz temiz olsa, işlerimiz de yürür. Temiz niyet, yarım devlet. Onıñ içün bu şeylerni men aytmaq isterim episi halqımızğa. Tek Rifat ağa degil de, Lenur ağa degil de, Mustafa ağa degil, bütün halqımıza. Bizler bugün, biz qaç qardaşımız hapishanede otura, başqaları yani ellişer biñ dollar toylar yapa. Bizler mında beşer-beşer kapik bu otelge toplaymız, hapishanede oturğan yani qardaşlarımız otura, başqaları quturuylar. Añlaysız? Biz bile yaşasaq, bir şey bizim kelecegimiz yoq. Bizler özü halqımızın ilim adamları, biznes adamları, yani politikadan beraberlikte temiz yürekten çalışmasaq, kelecegimiz çoq ağır olacaq. Amma bizler bugün bu şeylerni añlamasaq, soñ endi ne aytayım men sizge? Onıñ içün temiz yürekten yapsaq, er şey yahşı olur. Men böyle ümüt etem. Çoq sağ oluñız, Üsein bey, biznen Siz sağ oluñız. bağlanğanıñız içün ve öyle özüñizniñ tüşünceleriñiznen paylaşqanıñız içün. Allah tutacaq orazalarıñıznı, yapacaq ibadetleriñizni Cümlemizge qabul inşallah. etsin Keliñiz bizge mıtlaqa. musafir oluñız. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, şimdi biz canlı bağnen Novoalekseyevka qasabasınen bağlandıq ve Üsein Tohlu yerli imamnen böyle suhbet alıp bardıq. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Ramazan ayı bu dua ayıdır ve dua rubrikasını Qurandan, Quran-ı Kerimni olğan dualarnı devam etmeye kösteremiz sizge. Ve şimdi bugünki video levhamızda Qutluq köyçiqniñ mollası Mustafa Said Abdulla Ali İmran Müminun suresiniñ 109-ncı ayetinde nasıl dua olğanı bizge açıqlacaq. Keliñiz beraber video levhanı seyir eteyik. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh ve ba'd. Selamun aleykum, sayğılı musulmanlar. Bugün biz mübarek Ramazan ayı içerisindemiz. Şu mübarek Ramazan ayında rahmet, mağfiret, bereket qapıları açıldı ve cennet qapıları açıqtır. Ve musulmanlar, müminler içün Allahqa yaqın, nail qul, qul olmaq içün çıq bir çoq fırsatlar bardır. Ve şu mübarek ayında bizlerge, musulmanlarğa, çoq dualar etip, Allahnıñ rahmeti, mağfiretini qazanıp, günahlardan arınıp ve Allahtan razılıq qazanıp, inşallah, cennet ashaplarınıñ arasında olmağa areket etmelimiz. Ve Quran-ı Kerimde Allah Taalâ özleri bizlerge körsete ki, nasıl dua etip, biz de Allahqa yaqın qul olmamıznıñ yolu nasıl olğanını. Müminun suresinde 109-ncı ayetinde Allah Taalâ körsete ki, bizlerge müminlerniñ vaziyeti, müminler nasıl olmaq kerek olğanlarını ve şu Müminun suresi Mekkede nazil oluna. Musulmanlar, müminler ağır, qıyınçılıq künlerni, zulumlıqlarnı körip, sabır etip, Ve Allah Taalânıñ yolunda sabırnen qaviy turğanlarını bizlerge anıqlay ve bizlerge de örnek körsetile, nasıl olmaq biz, nasıl biz olmaq kerek olğanımıznı. Ve Müminun suresinde evvelki ayetlerinde körsetile ki, İsa aleyhisselâm aqqında, Meryem anamız, Nuh aleyhisselâm vaqtında insanlar nasıl yañlışqanlar, nasıl Allah Taalânıñ yolundan tayğanlar, Amma iman etkenlerniñ vaziyeti ne derece olğanını körsete. Auzu billahi mineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. İnnehu kâne ferîkun min ibâdî yeqûlûne Rabbena, Rabbena âmennâ feğfir lenâ verhamnâ ve ente hayrur-râhimîn. Allah Taalâ buyura ki, tercimede, Qullarımdan bir topı, Ey, Rabbimiz! Biz iman ettik, öyle ise bizni afu et, bizni acı, Sen merhametlilerniñ eñ hayırlısısıñ dep bizlerge körsete Allah Taalâ nasıl duaca duada bulunmaq olğanımıznı. Ve Peyğamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyura ki, Dua, ibadetniñ özüdir, dep buyura Peyğamberimiz. Ve keliñiz, sayğılı cemaat, şu mubarek Ramazan künlerinde çoq-çoq dualar etip, Quran-ı Kerimni oqup, ibadetlerimizni, namazlarımıznı qılıp, orazalarımıznı tutıp, teravih namazlarını qılıp, şu müitte Ramazan ayımıznı keçirmege areket eteyik. Eger şimdi şu Ramazan ayında çoq adamlar bekim niyet etedir. Men bu, bu ayda namaz qılıp başlayım. Namaz qılmağanlar söz bersin Allah Taalânıñ ögünde, İnşalla men şu Ramazan ayında beş vaqıt namazımnı başlarım. Belki oraza tutmağanlar, men şu Ramazan ayında orazamnı tutıp başlarım. Ve er bir insan şu özüne bir areket, areket yolunı körsetsin. İnşalla Allah Taalâ da yardımcı olsun, cümlemizni tutqan orazalarımıznı, Qılğan ibadetlerimizni, etken hayır niyetlerimizni qabul eylesin, büyük ve küçük günahlarımıznı afu etsin inşalla. Quran ve sünnet üzerinde birlik, mabet olıp, sevgili qullarınıñ arasında olıp, cennette, Firdaus bağçalarında bulunmağa nasip eylesin inşallah. Allah razı olsun. İşte, sayğılı teleseyirciler, şimdi seyir ettik Dua, Ramazan ayınıñ duasınıñ rubrikamıznı. Mustafa Seit-Abdulla Qulçuq köyünden mollası böyle öz fikirlerinen paylaştı ve Al-Müminun suresiniñ 109-ncı ayetinde nasıl oqulğan duanı tefsir etti. Bizim yayınımız ise soñuna kelmekte, vaqtımız Tez keçti. Allah Taalâ tutacaq orazalarıñıznı, yapacaq dualarıñıznı qabul eylesin. Biz de dua ile yayınımıznı bitirmege niyetlenemiz. Rahman ve Rahim olğan Allahım! Rahmetiñ er şeyni qaplağan Allahım! Kökler ve yerniñ, olarnıñ ekisi arasında olğannıñ saibi, Yüce Rabbim! Yaşayış ve ölüm fitnesinden bizlerni qorçala, ya Rabbim! Bizlerge faydalı ilim, elâl ve bereketli qazanç, hayırlı ve sağlıqlı yaşayış nasip eyle, Allahım! Halqımıznı ve insanlıqnı çeşit hastalıq ve felâketlerden, qaza ve belâlardan qorçala, Allahım! Vatanımıznı rahmet, bereket ve yardımıñ ile nurlandır, ya Rabbim! Dünyanıñ ne yerinde olsun basqığa oğralğan, açlıq ve qıtlıq çekken müminlerge yardım et, ya Rabbim! Er kesge hayırlı qısmetler aç, ya Rabbim! Dert berip, derman qıdırtma, ya Rabbim! Dayanılmaz ağırlar kösterme bizlerge, bizlerni öz basım-başımızğa qaldırma, Senden başqasına muhtac etme, ya Rabbim! Bizlerge dünya ve ahirette eyilik ve güzellik, salih qullarıñdan olmağa qısmet eyle, ya Rabbim! Seniñ er şeyge küçüñ yeter, Allahım! Ey merhametleriniñ merhametlisi! Tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni qabul eyle, bizni günahlarımıznı afu et. Amin. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. Ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn, femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh, ve en tesûmû hayrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân, femen şehide minkumuş-şehre felyasumh, ve men kâne merîdan ev alâ seferin feiddetun min eyyâmin uhar, yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Ve litukmilul iddete ve litukebbirullahe alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Karantin şaraitlerinde mühteşem Ferer adalarını böyle şekilde ziyaret etmek mümkün, olar Atlantik okeanında yerleşken ve Danimarkanıñ territoriyası sayıla. Yerli sakinler mühteşem qaya ve bayırlarnı körsin dep, insanlarğa böyle imkânlar bağışlana, bunıñ içün olar kameranen başlıqlarnı kiyip, internetke bağlana. Ekskursiya on beşinci aprel künü başladı, o, adalarnıñ turistik idareciliginde Feysbuk ve İnstagramda yayınlana. İdarecilikniñ hadimi Levin Gayson ayta ki, bir saat devam etken ilk dört ekskursiyağa 50 biñ insan qoşuldı. İştirakçilerge saatte bir daqqa bereler ve bu daqqada iştirakçi ekskursiya ötkericisinen oyunda olğanı kibi idare ete. Eger olarğa sağ tarafqa ket deseñ, olar kete, eger sekir deseñ, sekireler. Yani siz insannı idare etesiñiz ve anda baracağına qarar beresiñiz. Bazı vaqıt iştirakçilerniñ istekleri şaşırta. Misal olaraq, iştirakçilerden biri qılavuznıñ qayadan okeanğa atlamasını istedi. Farer adalarında kezingeniñ vaqıt, birisiniñ evde oturıp seni idare etkenini tüşünmek pek acayip bir duyğu. Farerler 18 adadan ibaret, anda tahminen 50 biñ insan yaşay, olardan 20 biñ paytahta, yani Torshvanada. Regionnıñ esas kelir menbası bu balıq tutuv ve balıq hocalığı. Soñki beş yıl devamında turizm de çoq inkişaf etti, keçken sene adalarnı 120 biñ turist ziyaret etti. Qayd etmeli ki, bunda 200 insan koronavirusnen hastalandı. Turistlerge adalarnı birinci mayısqa qadar ziyaret etmemege tevsiye eteler. Yerli akimiyet ümüt ete ki, onlayn ekskursiyalar turizmni destek etmege yardım etecek ve karantin bitken soñ adalarnı ziyaret etmek içün insanlarnı ilhamlandıracaq. Almaniyanıñ Gür dağları masal ve efsanelerniñ yeri, olar memleket territoriyasınıñ üçte birini qaplay. Ve endi olar telükede, akimiyet yağmurlarnıñ yetmezligi kütleviy yanğınlarğa ketireceginden qorqa. Birinci yanğınlar endi peyda ola, bu afta memleketniñ şimalinde yerleşken Gummersbach şeeri yanında yanğınnı söndürdiler. Dağ yanğınları eñ başta insanlarnıñ diqqatsızlığı sebebinden başlay, kül, sigar ve dağ kenarında turğan arabalar. Almaniyada aprel ayında kerek olğan yağmurlarnıñ tek beş fayızı yağdı. Er sene baarde öyle zaman ola ki, yerler quru yapraqlarnen qaplı, taze ot da ösmegeni sebebinden yanğın başlaması ihtimalı çoq yüksek. Bu sene vaziyetni yağmurlar olmağanı da kerginleştire. Bu ağır vaziyet, çünki bir qıvılcım olsa, felâket başlaycaq. Daa bir telüke bu qabuq böcegi. Keçken eki yaz sıcaq ve quru oldı. Bu millionlarca terekni zayıflaştırdı ve endi olar böceklerden qorçalanıp olamay. Bu araba Büyük Britaniya baş nazirini onıñ rezidentsiyasına alıp kete. Boris Conson covid 19 hastalığını yeñip, Dauning-stritke keri qayta. 55 yaşındaki siyasetçi eñ baştan hastalıqnı qolay keçire edi, lâkin bir qaç vaqıttan soñ onı hastahanege yatırdılar. Üç künni o, reanimatsiyada keçirdi. Eyileşken soñ o, şeer tışındaki evine küçlerini toplamaq içün qayttı. Beklenilgenine köre, onıñ birinci vazifelerinden biri, memleketni karantinden yavaş-yavaş çıqartma planı tizmektir. İngilterede 20 200 insan koronavirus sebebinden elâk oldı. Soñki gecede 413 insan vefat etti. Memleket akimiyeti bildirgenine köre, ağır alda olğan hastalarnıñ miqdarı ep azlaşa. 152 840 insannıñ testi müsbet. Keçken gece bu miqdar 4463 insanğa çoqlaştı. 15 953 insan koronavirusnen hastahanede şimdi yata. 25 aprel künü olarnıñ miqdarı 16 049 edi. Nazirniñ aytqanına köre, yaqın vaqıtta sebze ve meyvalarnı toplamaq içün tarlalarda insan kerek olacaq. O, epidemiya sebebinden işten boşatılğan insanlarnı bu işke celp etmege teklif etti. Bizce, memlekette şimdi kerek olğan işçi migrantlarnıñ üçte biri buluna. Sıñırlar qapalmazdan evel olar daa mında edi. Biz işten çıqarılğan millionlarca işçilerni bu vazifege celp etmek içün ilhamlandırmağa tırışamız. Bereketni endi iyün ayında toplamaq kerek olacaq. Şu sırada memleketine hind sakinlerini qaytarmaq içün Hindistan mahsus reyslerni teşkil etti. Olar sıñırlar qapalı olğanı sebebinden evge qaytıp olamay edi. Böyleliknen 260 yolcu Amritsar adlı şimaliy şeerden çıqıp oldı. Bir qaç problem bar edi. Biz üç-dört kere bilet satın almağa tırıştıq. Bizge bunı teşkil etkenleri içün biz pek memnünmiz. Reysni İngiltere elçiligi Hindistan akimiyetinen beraber teşkil etti. Altı aftalıq karantinden soñ Gran Kanariya adasınıñ ispan yalısına ilk kere balalar çıqtı. İspaniya akimiyeti sıñırlanuvlarnı azlaştırıp, on dört yaşına qadar balalarğa kezinmege razılıq berdi. 40 künlük izolâtsiyadan soñ bu pek kerekli şey. Menim balam saba közlerini açıp, ilk sorağanı şey, tışarığa baracaqmızmı oldı. Ve biz şimdi kene Las Kantaras yalısında bulunamız, ayaqmaşna ve samokatlarnı köremiz. Biz hayatnıñ bu küçük quvançlarınıñ qadrini bilmek kerekmiz. Balalarğa saat doquzdan aqşam saat doquzğace bir saatligine tışarı çıqmağa razılıq berildi. Olarnıñ yanında yetişken olmalı ve olar içtimaiy menzilde bulunmalı, yani balalarğa dostlarınen laf etmege, oyuncaqlarını bermege yasaq. İspaniya akimiyeti çoqtan yetişkenlerge kezinmege razılıq bermek kerekmi sualini baqa. Bazılarınıñ fikirince, olar simptomaları olmayıp hasta ola bile ve koronavirus tarqata bile. Lâkin başqalarınıñ fikirince, böyle imkân pek küçük. Balalar çoqtan izolâtsiyada buluna ve hasta olma ihtimalları küçük. Memlekette balalarnı kezintilerden marum ettiler dep narazılıq aktsiyaları ötkerildi. Akimiyet sıñırlanuvlarnı koronavirusten ölgenlerniñ miqdarı azlaşqanınen zayıflaştırmağa başladı. Menimce, bu doğru areket, belki biraz keç qaldı, amma balalarnıñ beden ve psihik sağlığı içün pek müim, olar çoq vaqıt devamında evde oturdı. Bu ise Madrid, mında soqaqlar balalarnen tolu, ana-babalar biraz raatlanğanını ayta. Balalarğa bu kerek, hususan ufaq balalarğa. Olar ne içün evde oturmaq kerek olğanını añlamay. Olar endi yaman yuqlamağa başladı. Menimce, olarnıñ ruhunı kötermek kerek, menzilde olsa da, dostlarını körsinler. Mektepler şimdi qapalı qala. Akimiyet ekinci mayıstan başlap soqaqlarda sportnen oğraşmağa ve qorantalarnen kezinmege razılıq berdi. Onuncu mayıstan ise akimiyet yavaş-yavaş karantinden çıqmağa planlaştıra. İspaniyada 226 biñ insan covid 19 hastalığına oğradı, olardan 23 biñ 190 insan elâk oldı, 118 biñ insan tedaviylendi. Venesueladaki sebzeler eñ çoq yetiştirilgen Ğarbiy Andta suvaruv sistemaları toqtatıldı, işçiler ise bereketni toplamaq içün tarlalarğa barıp olamay. Sebeplerinden biri, Venesuelada yetmegen yaqarlıq. Neticede, bu mevsimde östürilgen er şey tarlalarda çürüy ya da ayvanlarğa yem olaraq berile. Saqız qabağını ya sığırlarğa, ya da kelip olarnı almağa istegen insanlarğa beremiz. Qalğan er şey toplana. Şimdi satışlar yaman, bugün pek az müşteri keldi. Kolumbiya sıñırında yerleşken La Grita şeerinde 100 biñ insan yaşay. Bu, Venesuelanıñ sebze yetiştirüv merkezidir. Er afta mından mallarnen tahminen 500 yük arabası çıqa edi. Lâkin karantin ve yaqarlıq yetmezligi sebebinden er afta 5000 ton mahsulat çürüy. Bu yeşillik bizni ekmek ve yağnen teminley. Bizim sıylamağa kerek olğan bala ve torunlarımız bar. Er kün mahsulatlar bazarğa ketsin dep çalışamız. Lâkin biz östürgen er şeyni yoq etsek, soñ ne yapacaq? Çiftçilerniñ bildirgenine köre, benzin satın almaq içün saatlerce küneşte nevbette turmaq kerek. Neticede satmağa mümkün olğan şeyler bile bozula. Yani benzinni satın alsañ bile, para qazanıp olamaysıñ. Bozulmağan mahsullarnı alıp barmaq içün benzin kanistrasını satın almaq kerek. Onı paranen satın alasıñ, bu ise kârlı degil. Benzinniñ 20 litri 30 dollarnı teşkil ete, alıp barmağa kerek olğan mahsulatnıñ fiyatı da 30 dollar. Endi çiftçi hocalıqları özüniñ mahsulatlarını endirim fiyatlarınen sata, bazıları ise tarqata. Bu bahşış, çiftçiler bunı atmaq içün kese, öyle yazıq ki, bu büyük ğayıplar. Bir qaç yıldan berli ağır iqtisadiy kriziste bulunğan memlekette, Birleşken Milletlerniñ bildirgenine köre, açlıqtan doquz million insan çekişe. Endi yaqarlıq yetmezligi sebebinden vaziyet daa da beter ola bile. Prezident sotsialist Nikolas Maduronıñ bildirgenine köre, er şeyde amerikan sanktsiyaları qabaatlı. Onıñ muhalifetleri ayta ki, krizis yaman idarecilik ve plan iqtisadiyatı sebebinden oldı. Bu rentgen resiminde 52 yaşındaki Uhan sakini He Siminniñ aq cigerlerinde olğan beyaz lekeler körüne. Bu simptoma insan koronavirusnen hasta olğanını belgiley. Ekimler ise uzun bir müddet adamğa hasta olmağanını ayta edi. Olar test neticelerine köre diagnoz qoya. Üçünci fevral künü o, üç defa analizlerni berdi ve üç defa hastalıq olmağanı aytıldı. Şu sırada er adam köküsi ağırğanını ve özüni yaman is etkenini ayta edi. Özümni ölüm töşeginde kibi is ete edim. Bunı añlatmaq zor, tek is etmek mümkün. He atta Çin milliy tibbiyetine muracaat etti, amma bir şey yardım etmegeninden soñ o, dörtünci kere analiz bermege qarar berdi. Tek 28 mart künü o, koronavirusnen hasta olğanı belgilendi. Bir çoq insan ayatta qalğanımnı mücize dep adlandıra. Men özüm ilâc satın aldım, çünki meni hastahanege yatırmadılar. Ya eger ilâc qullanıp, olar yardım etmese edi, öler edimmi? Bu yekâne adise degil. Testlerniñ yañlışqanı malümatı bütün dünyaca tarqala. Testlerniñ Çinde yapılğanı köz ögüne alınsa, Çin resmiy statistikasınen bağlı şübeler de peyda ola. Ekspertlerniñ qayd etkenine köre, testlerniñ üçte biri yañlış neticelerni köstere bile. Bundan evel bazı memleketler Çinge ekspress-testlernen büyük partiyalarnı keri qaytardı, çünki olar bozulğan edi. Böyle memleketler sırasında İspaniya. Madridniñ aytqanına köre, testlerniñ sezgirligi 80% olacaq yerde tek 30% edi. Genç oyuncı Luka gürci oyunınıñ areketlerini evde ögrene. İdmanlarnı keçirmege oña internetke yüklengen onlayn dersler yardım ete. Suhişvili Gürcistan milliy baleti yanında Tbilisi mektep ocaları bu derslerni çıqara. Koronavirus sebebinden epimiz evde oturamız. Menim oğlum beş yaşından berli oynay ve şimdi onlayn derslernen meşğul. Men baba olaraq balamnıñ böyle imkânı olğanı içün pek memnünim. Karantin sozulsa, biz ana-babalar bile onlayn derslerden keçecekmiz, ğaliba. Tbiliside gürci halq oyunınıñ bir qaç mektebi bar, anda tahminen 5000 bala ve genç oyunlarnı ögrene. Bir ay evelsi mekteplerni epidemiya sebebinden qapattılar. Biz onlayn derslerge keçtik, olarnı bizim talebelerimiz ve gürci milliy oyunlarını sevgen, ögrenmege istegen er kes seyir ete bile. Ocalar içün onlayn derslerni keçirmek qolay degil. Aytqanlarına köre, talebelerni körmemek ve añlatılğanlarnı añladılarmı-yoqmı ögrenmek zor, amma kene de müsbet neticege ümüt eteler. Mence, bu dersler evde, karantinde oturıp bir şey yapmamaqtan daa da faydalıdır. Biz bu derslerni keçirmege devam etecekmiz. Eminim, talebeler derslerni ögrenir. Suhişvili Gürcistannıñ milliy baleti 1945 senesi teşkil etildi. Onıñ birinci rehberleri ömür arqadaşlar İlya Suhişvili ve Nina Ramişvili oldı. İcadiy kollektiv endi çoq yıllardan berli dünya boyu gastrollernen yüre. Tantanalı gürci oyunlarını bir çoq seyirci seve. Erkek oyuncıları quvet, çeviklik ve sabitliknen, qız oyuncıları ise naziklik ve yımşaqlıqnen ayrette qaldıra. Ansambl repertuarında da osetin ve azerbaycan halq oyunları da mevcut. Karantin vaqtında Lübnanda tınçlıq, quşlar ise bu vaziyetni, ğaliba, pek begendi. Olar raatlanmaq içün balaban şeerlerde bile toqtala. Bundan evel quşlarnı tek insanlar olmağan yerlerde körmek mümkün edi. Quşlar endi daa az qorqa, olar şeer merkezlerinde bile endi maşnalarnen ve bir çoq insanlarnen rast kelmey. Lübnan ornitologları quşlarnıñ çoqlaşqanını qayd ete. Bundan evel Beyrutta körünmegen quşlarnı endi körmek imkânı peyda oldı. Mütehassıslarnıñ bildirgenine köre, bundan evel paytahtqa iç kelmegen on çeşit quşnı kördiler. Yerli çiftçiler ise evlerniñ yanında qaşqır ve başqa ayvanlarnı köre, şeer havuzları yanında ise qır baqaları köründi. Bundan evel bu qır baqalarnı körmez ediñiz, çünki havuzlar yanında çoq insan yüre edi. Şimdi ise tek biz barmız, onıñ içün bu ayvanlarnı köremiz. Er sene Lübnandan yüz millionlarca köçüci quşlar keçe, bazıları bir qaç saatke, digerleri ise bir qaç aftağa raatlanmaq içün toqtala. Çiliniñ Sapolyar köyünde yaşağan qart ömür arqadaşları soqaqqa dronnı qarşılamaq içün çıqa. O, ilâc ve maska ketirdi. Uçucısız apparat qartana ve qartbabalarnıñ yardım menbası oldı. İlâclar biz içün pek müim. Biz uzaqta yaşaymız, lâkin bu uzun mesafe insanlarğa yardım etmege keder etmey. Avada ilâc ve maska taşuvnı rayon akimiyeti teşkil etti. Eger insan mecburiy karantinde bulunsa, biz olarğa ilâc yollay bilemiz, böyleliknen aile azaları iç kimsenen kontaktqa keçmeycek. Çili akimiyeti qartlar evini ziyaret etmege yasaq etti ve bazı regionlarda karantin kirsetti. Sapolyaride daa iç kimse covid 19 hastalığına oğramadı. Bak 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 bak. Hop. Güzellik ya. Bak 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 şov yapıyor şimdi. Harikasınız. Ya resmen bize toplandılar ya. Sıkıldınız mı siz de? Und dann gibt es noch den Hauptmann Jürgens. Komm mal her. Der Hauptmann Jürgens ist bei uns aus dem Logistikzentrum. Ja. Und er ist derjenige, der das alles miteinander koordiniert. Er ruft sozusagen ab. Gute Arbeit.